Silencio en el set. Sonido. Yo a ustedes los conozco. Ya sé lo que quieren. Motito, al pecho. Que la ponga primera. A lo butaquera. Pero no puedo. No me dejan. Lo que la Joaquí quiere decir es que aunque esta moto ronronee como gatito, las TBS no son para fantasmear. Son motos en serio. Porque tienen la mejor tecnología, calidad única, ADN Racing y el respaldo de una marca con más de 100 años de historia.